Honestly, things that I've learned within these past few months, I wish I had known earlier before entering into forex. But I think, I guess it's part of the learning process. I still come budget money wey be say I no go touch at all. That one na for school matter, you know, upcoming bills wey be say I go need settle as I dey resume school. And na wetin I keep that one for. That one I no dey touch am at all. That one na in case of any incasity, say something no go right. You understand? So after doing all those things finish, then back to my first major loss. After I lose that money, the full money wey be say I lose, na money wey be say na wetin I keep for the main trading. That was the reason why I was down, very down at the first instance. I wanted to make a video on it. I couldn't due to the wave of emotions. Then when I supposed to make video, I say no. At least it's still good if I come back as after I announce the loss, the major loss, I still come say yes, I still later dey gain small small, I still later recover small money back, you understand? So I come carry the whole cash at hand wey be say I get at that moment. Suppose dey around that kind $20 or so, $20, $30. Come use am enter trade. You already know what happen. I still lose that money. Ah, Jesus. I no still get myself at that period. Like, I was like, omo, all this thing na normal thing. You understand? If I still make the money back, e go be like say this thing no happen at all. You understand? By that time, I never realize say I don dey next, say I dey head. I'm heading to doom. Ah, God, the things I've learned within these past few months, had me I known earlier, not that I would have avoided forex trading, but I would have taken more caution. I would have taken more caution, you understand? I saw a video, before I get back to my story, I saw a video, you know, recently about a guy that said he was a pharmacist before, you know, he used to sell drug, he owned a pharmacy. He sold his pharmacy, though like a small scale something, sha, but na better pharmacy, according to video wey I see. He sold his pharmacy to enter full time into forex trading. Hi! You say the guy no, that thing na very big financial mistake, bro. And na something wey be say I don already make the mistake sef, you understand? But I don't see it as a mistake. I see it as me leaving something that I was not even supposed to be doing at the first place. You understand? You know, as I comot mind for the thing, it was for the best. That was the streets wey I dey talk. Ehen. So na very bad, big financial mistake to leave your source of income, your source of capital, to focus into something that consumes capital. If to say I know this thing, I for take better caution. Later now, the guy dey cry. But no be like say he dey cry, but he don realize say, omo, no be wetin dem dey try o. For those wey be say you dey plan to enter into the forex lifestyle, the forex market, take note of this thing. You understand? It's not something you should try at all. Ha! That is the most important thing there. Even if, you know, learning forex, you have to, like, majority of your time gats go into forex if you wan learn am well, if you wan understand the market. But at least you gats get time for thing wey be say go dey give you money. If not the major capital money, the survival money. Because you gats survive. Because forex go make you go put all your money, like, ah, Jesus, wetin I don, like, the way I take dey here sef, dey survive, dey flow, una dey talk like this, na only God know, because I suppose don go since. Ah, I suppose don go since, eh? Me wey be say I no dey carry dey waste my time dey do anything wey be say no concern money. This time, like, I don spend like 3 days, 1 week, Settle down. I just wan acquire knowledge. I no wan even hear anything. I no even get money to spend sef. I just carry book, different book, apart from the forex learning book wey I get. Now I carry, you know, there was a book, okay, look at it, Psychology of Money. Psychology of Money and various other book I have. You understand? You know, I was just hoping to learn something that will help me to succeed. Maybe there is something I'm not getting right. I settle down, go learn wetin I don learn before for forex. You understand? Still wan learn more. Now, like, I think that's why initially I say I thank God, you know, for allowing me to enter into this world, because you go come to realization, like, how life really dey. Not in a bad way, but just how life really is. You understand? You come to certain realization. When I started understanding some certain things due to the knowledge I was acquiring, you know, books wey be say I read, both online, documentaries and all that. Omo, this life really deep, man. And na until you don dey lose money, like, if you never, except say you get person wey dey experience, wey dey to tell you all these things. But man, these were things that I wish I had known. I would have taken caution. So don't compromise your main source of income, your source of survival for forex. Don't try it. Though create enough time for forex, but don't compromise it. You understand? So back to my story. I made the second loss after the first major loss. The first major loss, as I said before, was not the one I posted. I was going to post that one later, but I entered into the second loss. So as I lose that money, I never see nowhere I say na die I dey die. So I never know. You understand? So I come carry, you know, I come say, ah, as no hope come dey, I come say money wey be say I keep for school stuff, you know, to settle unforeseen stuff, bills and all that. I come say make I tap into am, tap into the money. And the worst one be say wetin dey make me dey lose all this money, no be say I no dey get the analysis. Sometimes na something wey be say I don learn say I no go do again. But in that pressure, you know, that pressure moment, that moment, that split, e dey be like second. The way you take dey lose money na second. The decision wey you go make within that second, na im dey determine whether you lose or not. Sometimes you go see half your profit. Your spirit go dey tell you comot that money. You go dey form guy. I go dey form guy say, ah, if na this money I dey into this thing to get, why take the risk at all? You understand that kind thing? You come dey feel maybe you be one kind big man wey be say when you don watch all those videos finish, what is life without risk? So you go feel say, omo, you gats take big risk to get it big. You no know say na die you dey die so. Ah, you say I know. So these were the common things. Sometimes was sleep. You know, I go analyze trade early morning. From that morning, I dey monitor am, I miss other things wey be say I dey do during the day till 12 o. From that kind 12, 10, na that time market don dey hot. You know, you go begin dey see some kind impulsive move. I go dey awake till that kind 4, till 4 o'clock in the morning. So as at that time, I'm fighting to be awake. Sometimes I'll be halfway in profit. Ah, the thing dey pain me. I go dey halfway in profit, before you know, I go doze off. Once I doze off like that, I wake up in the morning, my account don blow. Chai!